Apha kummandla wasePhikathi kwiwadi enguWard 4. Ndikunye nabantwana abancinci apha, ulutsha olusebenza umhlaba. Bane-9 hectares yomhlaba abalima kuwo. Balima iveg, balima umbona, zonke izinto ezikwazi ubanceda. Eyona nto ke kubo ibingumcelimngeni zizinto, yimaterial yokunkcenkceshela. Singumasipala waseReno Mhlaba bathe baba nesi sicelo basenzayo, sabona into yoba masibathengele le irrigation material eza kubanceda ukwenzela into yoba bakwazi umhlaba wabo, bakwazi njengoba bebenetshalenji yamanzi abangawafumaniyo, bakwazi ufumana amanzi for ezi hectares zabo zonke. Ukhona noko umfulana okhoyo apha abawusebenzisayo ekuzawuthi kukonektwe kuwo ezi pipes nezi irrigation material, bakwazi ke ngoku bazosebenza umhlaba wabo. Singumasipala ke waseReno Mhlaba, singumasipala othanda kakhulu ukunceda abantu, ngakumbi abantwana abatsha. Siyabaqoqosha into yoba bangayi kwezinye izinto kodwa bakwazi usebenza, besebenza ngezandla zabo, bephuhlisa ngezandla zabo. Yeyona nto isenze sanomdla xa kufika abantwana abancinci kangakanani befika becela, sakwazi nathi uba sibanike le nto bayifunayo bazokwazi nabo ukuziphuhlisa.